Lungdam ei le chairman pu. Hello, hello. Okay. Yes, hello, Zomi. Lungdam ei, tuni in ah bangmah buaina nong kan om het lo in ah Pasian in ah hong zawhpih ahih manin ah a masa in ah Pasian tungah lungdam ko masa hang ei maw. Tua ciangin ah tuni in ah hong kimawl khempeuh ahi zongin ah hong ente a kipan tuni in ah hih takah Khuado a, Khuado sima hong pai khempeuh na vekpi tung ua zong lungdam ing cih tua ZIOK Sport min tawh ahi zongin ah board member min tawh tua hong gen nuam ing ei. Hihte i piang ma deuh in ah Chinlong, Chinlong, Chinlong ngamna Chinlong. Ya, nang hong pia to ve le, U Mang. Ya, Chinlong khut beng na tawh. Khut na bengsak vo, i lamah. Tukum. ZIOK i makaihna tawh Paichaw Chin i neihcilna hi in ah, tukum a khatna a ngah Lahnu Thun team champion hi ei. Hong pai vo, ya, ya, ya. Hong piaksak in ah, ya. Ya, Pu Mang Sen cial ni maw. Trophy le sum themcik khat hi ei. Sum a tawm lo. A sum na piaksak masa uh leh. Tun trophy piakna hi ding hi. Li hi in cin amau nih hong kaina, a vekin na sang ziau leu cin maw. A nihna pen, amau ZIOK te i makaihna tawh hihna tawh cin ah, min nei ding cin ah, Tulsa Zomi Innkuan min tawh ding nung ci ahih manin tuaten first runner up ngah uh hi maw. Tuaten hehpihna tawh su hong sang vo leh. Medal piakna tawh hong zopsak vo, hehpihna tawh. Medal. Lungdam ei, tutung ZIOK i makaihna tawh Chinlong pen ko i phut tawm hi in ah, mailam ah ZIOK in budget hong suaisang nang cihna tawh, ko i khawphe dan suak ve maw. Cih dan hi, lungdam ei leh. Lungdam ei leh U Mang. Ai le lungdam hang ei, tuni in ah bawlung pen team 10 val a pha hi napi in ah, ahi zongin ah khuahun in ah a ci loh manin ah tuni in ah team giat bek a kimawl hi a, team giat sung panin ah a siam pen team giat mah hi in ah, ahi zongin ah tua lakah a hat pen ci ding hiam? Tua in ah a khatna hong ngah in ah tua pen tuni i theihsa mah Heitui hi maw. Tua ahih manin ah khutbetna tawh na muak phot vo Heituite. Ok, tua mai pai ma in ah i vaite pai samsam ni in ah, den ciangin ah lucky draw zong om lai ding ahih ciangin ah maw. In ah, hi takah. Ok, a masa pen ah best goalkeeper hong piaksak dingin ah ZIOK makai ka seppih mah maw, Piang Neu, hiang ka tu hela, tua hong sam masa ning ei Piang Neu. Tua ciangin ah a vek hong sam khol pah ning in ah maw, hong piaksak ding teng best defender hong piaksak dingin ah Pu Mang Sen. Tua ciangin ah best midfielder hong piaksak dingin ah Reverend Kampi, om lai hia? Oh, hiang kahto vo, a vekin ah maw, sapa ta sam ni. Ui hun sep dingin ah Reverend Kampi hong kahto inla. Tua ciangin ah best striker hong piaksak dingin ah Moses Pau. Ok, tua ciangin ah goal tam khum pen hong piaksak dingin ah Pu Sawm Nen hong kahto hela. Tua ciangin ah MVP hong piaksak dingin ah Pa Suan Pu. Tua ciangin ah Young Best Player hong piaksak dingin ah Sia Mangpi. Tua ciang Champion Cup hong piaksak dingin ah tuni in ah i zin Mangpi pa i Pu Go Sawm Khup. Tua ciang Champion sum hong piaksak dingin ah Pa Thang Suan Gin ZI USA makai mah hi maw. Tua ciang runner up hong piaksak dingin ah Sia Hau Khai. Sia Hau Khai. Tua ciang Champion medal hong piaksak dingin ah Zomite in ah i seli ci ni ei. Hornbill sai nei Masu hong kahto hen o. Tua ciangin ah 12na runner up medal hong piaksak dingin ah Samme Siam Nu Huai No, Nu Huai Kok hong kahto hen o. Tua teng sapate in ah sam nuam hang, bang hang hiam cih leh i hun pen sep ding hi, sep nuam hi ciangin ah maw, den ciangin ah a thupi zaw ci ni in ah lucky draw mai ahih manin ah. Ok, tua leh lungdam ei, tuni in ah hong sim samsam ning in ah. Ok, 2023 ZIOK Khuado Cup Best Goalkeeper a ngah ding pen ahih leh Heitui Khan No. Khan No, Khan No kahto pah o, Khan No. A pia ding pen ahih leh Pa Piang Neu. Khut na beng ve ua guai na, a siamte pat kilungdampih ding maw. Lungdam ei leh. Ok, tua ciangin ah best defender hong piaksak dingin ah ZIOK chairman Pu Mang Sen. In ah best defender ZIOK 2023 a ngah pen kua hiam cih leh Sian Von Toi, number 14, Mungpi. Mungpi, Mungpi. Mungpi, Mungpi, kahto, kahto, Mungpi, Mungpi. Tua ciangin ah best midfielder hong piaksak ding pen Reverend Kampi hi in ah. Best midfielder a ngah ding a kua na om vua leh? Heitui number 14. Khaipi, Khaipi. Tua hong piaksak dingin ah Reverend Kampi. Khaipis, Khaipis. Tua ciangin ah best striker. Best striker, best striker, best striker 2023 ZIOK Khuado Cup a ngah ding pen kong gen mah in ah a pia ding pen hong sim masa ning ei. Moses Pau. Ina Moses pa nang piaksak ning ina tua a ngah ding pen kua hiam cih leh Sian Von Tawi number 18. Joseph Mungpi, Joseph Mungpi. Sian Von Tawi number 18. Ok, lungdam ei. Tua ciangin ah goal tam khum pen hong piaksak dingin ah Pu Sawm Lian ZNTV in hi ding a, goal tam khum pen ZIOK 2023 Khuado Cup ah goal tam khum pen in ah goal guk. Goal guk tawh goal khum in ah tua pen kua hiam cih leh Sian Von Tawi, Pau Hau, number 8. Goal tam khum pen maw, ZIOK Cup ah goal tam khum pen. Khut na beng vo, khut na beng, khut na beng vo. Ok, tua ciangin ah nungah ka gensa mah bangin ah kum 20 nuaisiah a tawm, kum tawm siam pen pia ding cih i gen mah bangin ah a siam mahmah vive hi napi hangin ah ahi zongin ah hong pia team khat bek om a, tua team khat panin ah kilap ahi maw. A dangten pen na siam uh hangin ah hong pia lo na hih ciangun ah no pen a ngah lo hi uh teh. Tua ciangin ah hong pia team lak panin ah a siam pen ahi, Young Guest MVP goes to Rockstar number 17, Johan. He is not available right now, so I like to call someone to come and get the trophy for him. Ina tua hong piaksak ding pen kua hiam cih leh Sia Mangpi. Sia Mangpi hong piaksak hi la maw. A tang mi ding om lo maw? Rockstar te ciah khin ta ina. Nang hi lo maw? A laksak ding. Ok, phawk kei, ken hong lam ai ning ei. Ok, tua ciangin ah MVP for the tournament ci-in ah tua lakah hong piaksak ding pen kua hiam cih leh Pa Suan Pu, Pa Suan Pu pa hela. MVP pen kua ngah na vua leh? MVP Hei Tui Mom No, Nang Khual. Ok, lungdam ei, hih pen ahih leh mimal siam pente a pahtawina hi maw. Ok, tua ciangin ah tu-in ah a dangte paito ni in ah. 2023 ZIOK Cup a dingin ah a nihna hong ngah Sian Von Tawite hi a, ahih manin ah tua Sian Von Tawite sum hong piaksak dingin ah Sia Hau Khai hong pai hen la, Sia Hau Khai in ah Sian Von Tawite sum hong piaksak hen maw. Hih pen dollar 1000 hi maw. Sian Von Tawite hong paito ve ua le, Sian Von Tawite. Captain ahi zongin ah, nipi ahi zongin ah khat hong paito ve ua. Ok, lungdam mahmah ei, a siam pente mah hi maw, a siam pente, a siam pente mah kipia hi ei. Tua ciangin ah, na nam suak kul la maw, den ciang ah tua a nuai pan hong kahto kik vo. ZIOK runner up mah in ah medal te hong sangsak kul la, Sian Von Tawite amah in hong sang dingin ah. Tua lakah hong piaksak dingin ah Nu Huai No, Nu Huai Kok. Nu Huai Kok in hong piaksak ding hi ei maw. ZIOK runner up te, Sian Von Tawite hong pai un la, get your medals. Sian Von Tawite hong pai ve ua, Sian Von Tawi. I'd like to call Siam Von to a team. Please come and get your medals. Guai, khut na beng ziahziah ve, a khatna ten bang ci mawk, i lawmte mah pahtawi ding e maw. A siamte lungdampih ding, a niamte lamsang ding. A siamte pahtawi siam ding, ci dan hi ei, ei Zomite i paidan zia pen maw. Tua ahih manin ah kilungdampih ding hi hang maw. Bawlung siam vive, mi pahtawi siam vive ahih manin ah tuni in ah, hi taka Sian Von Toi te in ah a siam lo hi lo in ah, bawlung pen a khatna a ngah ding pen Pasian in gelsa ahih manin amau pen tutung in ah a nihna a ngah hi ci maw, amau zong a siam mahmah hi ci tua hong gen nuam ing. In ah tua den ciangin ah amaute man tak ciangin ah hong kikinkholhsak dingin ah. Ok, tua ciangin ah, runner up, sorry, champion, champion sum hong piaksak dingin ah, Pa Suan Gin maw, Pa Suan Gin hong pai hen la. 2023 ZIOK Cup a khatna ngah hi Hei Tui. Hei, hong pai un lai-ah na sum uh 3000 hong tho vo. My mama call, see you on TV. Sunset done changed ever since we was on. I dreamed it all. Tua Zomi Lam pen na doksak vo maw. Since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. Ok, lungdam ei le, tua tak ciangin ah ZIOK 2023 champion cup hong piaksak ma deuh in ah, champion medals hong piaksak dingin ah, ZIOK chairman pu i a lawmnu Masu, Zomite lakah zong a minthang mahmah khat hi in ah, Masu in ah a medals te hong piaksak ding hi maw. ZIOK Cup 2023 champion Hei Tui te hong pai un la, na medal te hong la vo le. Hong pai vo le, ya, khat ta, khat ta na kah to vo maw. Guai, khut na beng vo, ei mipite zong den ciangin ah lucky draw zong om lai ding hi maw. Hei na pai sawk vo maw, hi lamah, hi lamah, hi lamah. Nam sawk vo le, ha. That was never friendly, yeah. Now I'm jumping out the Bentley, yeah. And I know I sound dramatic, yeah. Guai, khut na beng ziazia vo, khut na na beng ziazia vo. In ah tutung pen team tampi san uh hangin ah i khuahun in nong zo lo ahih manin ah maw, team gap a kisang hi ci tua hong gen nuam phapha nuam ing ei. Mai kum tak ciangin ah ZIOK Cup a bawl peuhpeuh in ah amau i gel dan zia hi in cin ah tukum pen Pasian in ah bangbang nong kan a om lo in ah i hunte nuamtakin hong zawhpih ahih manin ah zong maw, Topa tungah lungdam ko phapha hang ei. In ah guai, khut na na beng ziazia vo, hi takah 2023 ZIOK Khuado Cup champion Hei Tui, Hei Tui. My mama call, see you on TV, sunset done changed. Ever since we was on, I dreamed it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. Ya, khat om lai, khat. Ok, pakhatna ding maw. Ok, lungdam ei, tua ciangin ah, ZIOK Cup 2023 Cup hong piaksak dingin ah, Pu Go Sawm Khup. Pu Go Sawm Khup hong pai hen la. Guai, hihte bel a siam mahmah uh hi maw, a vek a siam hi. Team giat zong a siam hi napi in ah, ahi zongin ah cih mah bangin ah kimawlte pen a siam bekin a ngah ahih manin ah, a siamte lakah a siam pente le a kam a nei pente a ngah ahih manin ah maw. Tuni in ah 2023 ZIOK Cup champion hong khap hong laksak dingin ah Heitui Mawmdo in ah tu-in ah amaute in ah a khap uh hong sangta ding hi. Khut beng vo, khut beng zihziah vo. They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. They was never friendly. Yeah. Now I'm jumping out of Okay, lungdam ei, tuni-in ah sung piaksakte ahi zongin ah, a siam pente hong etsakte a kipan maw, tuni-in ah hih sport a hong huh khempeuhte a kipan na vekpi tung uah lungdam ing ci tuang gen nuam ing. 2023 ZIOK makaihna tawh Tulsa khuapi ah Khuado pawi nuamtakin ah tu zingsang khuavak panin ah tuhun tu ciang dong mate hong makaih Topa tungah lungdam kohna i vekpi in ah nei khawm ngeingai ni in ah i suahtak dan ciat in ah ken hih lai panin ah a tawpna ken khum ning maw. A nungta kong biak uh Pa Pasian, nangman Zomite leitungah minam dang, minam khat dingin nong bawl a, ngeina hoih le dan nei dingin zong nong bawl manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in Topa ZIOK makaihna tawh ka ngeina uh ahi Topa Khuado ka bawlnate uah zingsangin kong ki-ap mah bangun hih Khuado hun sungah thusia lasia bangmah thunawngkai om loin a kipatna a laizang a tawp dong nokkhak buaina om loin nong gualzawhpih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni hih ZIOK makaihna tawh Khuado ah hong kihel mimal kim a neu pen pan a gol pen dongah nangman thupha, Khuado thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin tuni hih lai-ah Khuado noptakin ka bawl theih nadingun hong makaih ZIOK Board of Directors le a nuai-a subcommittee-te nangman thupha hong piaksak inla, minam adingin Topa na lianpi a sem zo semsem na tanu na tapate hong suaksak ta in. Tuni-in Topa hih Khuado ka bawlnate uah tukpeng kimawlnate ahi zong, kimawlna tuamtuam nek le dawnnate ah ahi zong, kansan mephaunate ahi zong, bangmah kikhelhnate om lo a, nuamtaka nong gualzawhpih manin na tungah lungdam thu kong puak phapha uh hi. Khuado ka cih mah bangun Topa, Zomite kipumkhat nading hong nawngkaisak natna tuamtuam le Topa gal le sa tuamtuamte tuni-in Topa hih Khuado pawi panin a do a hawlkhia kim ciat dingin mimal kim khat ciat thupha hong pia ta in. Zomite kilungtuahna, Zomite mailam, Zomite kithutuahna, Zomite kipumkhatna hong nawngkaisak thei Topa, kha gilo tuamtuam le sihpu mahmah ahi zong nong hawlkhiatsak nadingin tuni-in hih lai panin ah thu kong ngen uh hi. Tuni-a Khuado ah hong pai kim, hong pai na tate a neu pen pan a gol pen dong thupha hong piaksak inla, nuamtakin nong gualzawhpih khit ciangin inn lam ka zot nading uah bangmah thusia thunawngkai le accident theihna tuamtuam om loin inn lum lo lum hoihtakin zuan thei-in zan tawlngak khuannate hong pia ta in. Zing ciangin nangma deihna om a leh Topa, nangma bawlsa khuavak thakte a mukim a dawn thei kim ciat dingin thupha nong piak ding deih in, tuni sun tawntung nong kithuahpih a nong gualzawhpih lungdam thu ko kawmin, ka hun ka vai neih laiteng khempeuh na khutkuang muanhuai sungah lungdam ko kawmin kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topan Khuado thupha mikim tungah hong pia ta hen aw.